Iqnan khawf tiqpov gaq-eu aqyuif aqnyir deuq nae parya joerlar-eu heu-aq, Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer sheuqghae bosav naeqlaf-awr, aqyawf nan aqyawf yawmuiq jawrshar bidov naeqlaf-euq mirnae, iqnan aryamq heu yamq-anr keuvni aqdui yadaef yajawr keuv-eu jeq pyeuf-eu ma. Teubaqda nae, iqnan Miqyaer nae bidaef bijawr naeqlaf-eu lof-aer, Miqyaer-euq lafkhoer yawdaef daef-eu Miqyaer-euq gar-euq lafkhoer, iqnan aqdui tiqkawv lof-aer laejae-awr nae mrmawf sharmawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nae bidaef bijawr naeqlaf-eu guiqlanq-anr noeqmawr-awr nae, Miqyaer nae aqdui bidaef bijawr naeqlaf-eu jeq aqdui za-euq lof-aer, aqdui za-euq khoertaef-aer maqngeur, shiqshaq jir ghawrmawr jawrshar dov-eu taef-aer maqghaq-aer, guiqlanq saflar paw khawf aqdui jawrshar dov-awr, guiqlanq saflar paw khawf aqdui tiqghaq tirghaq cawqcawq-awr laejae davlef nyani, arlawq, iqnan aqdui tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr nae dzawgeuf lar kar-eu. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan laer aer nya-eu yamq heu yamq lafkhoer dzeurlar ngae, aqduimaf nae-euq ngaeqdzeur aer dzeur yaf-eu dzaw dzeur yaf-eu lof-aer, Yeqsur Kali-aq kakhof-eu jeq mae laer aqduimaf dzaw dzeur yaf ma. Kakhof-eu jeq laer Yeqsur Kali nae dovle-euq mae. Aerkhawf iqnan aryamq heu yamq lafkhoer aqduimaf sharnoeq-awr nae dzawgeuf paq-aer ghae-eu jeq jav mae. Aqgeu jeq jav la laer aer-eu nar, jan-eu laer aer-eu jeq-aq, dzawgeuf-eu jeq ya anr mae. Jan-eu laer aer-eu jeq-aq, dzawgeuf-eu jeq ya anr mae. Dzawgeuf-eu jeq anr-awr, aqdui aqjox yadaef-eu, aqjox cawq ya cawq-eu maqngeur nar, maeqhu paw aqjox-aer yamr davlef-eu, yashar davlef-eu garkawv deuq-anr tafler-awr nae, iqnan aryamq heu yamq-eu lafkhoer aqdui tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar kar-eu. Jan-eu laer aer-eu jeq-aq, dzawgeuf-eu jeq ya anr mae laer uqdzan taqlar ma. Jan-eu laer aer-eu jeq-aq, dzawgeuf-eu jeq ya anr-eu mirnae, aqjox ya dzawgeuf la, aqsur-anr ya dzawgeuf la laer aqdui sharnoeq lar kar-eu. Ghaqkhaer-euq sanqbof yawhuiq 2 yawzaq 42. Ghaqkhaer-euq sanqbof yawhuiq 2 yawzaq 42. Aqyawfmaf-aq, ghaqkhaer deuq maeqnaeq-eu jeq-anr yawmuiq paq-aer dzawgeuf-awr, tiqghaq tirghaq cawq yawmuiq-aer cawqtaf-euq lafkhoer, tiqkawv lof-aer dzaqtaf dawrtaf-awr guiqlanq shartaf-euq mae. Teumirnae Jarlif-eu dawqkawq heu hmq-eu lafkhoer, jan-eu laer aer-eu jeq-aq, aqdui aqjox yadaef la, aqjox yapyeuf la, aqjox yamr la laer aer-eu. Teumirnae uqshoe uqdzan taqyaq-eu, jan-eu jeq-aq, dzawgeuf-eu jeq ya anr mae. Dzawgeuf-eu aqsur-anr dzawgeuf nmr. Tiv, aqduimaf-euq gar Jarlif-eu hmq-eu lafkhoer aqduimaf-anr mawrlar-eu, ghaqkhaer deuq maeq-eu, Yeqsur Kali-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-eu tsawrhaq deuq maeqnaeq tsovnaeq gar ya dzawgeuf mae. Nyiq, khoer-euq maeqnan dzawgeuf-awr, aqdui tiqghaq tirghaq cawq yawmuiq-aer ya cawqtaf mae. Smr, tiqkawv lof-aer dzaqtaf dawrtaf-awr guiqlanq shartaf-eu jeq khawf ya anr mae. Heu-aq Yeqsur Kali-euq ghoer-eu gaq-eu jeq, jan-eu tsawrhaq deuq gharduq ghoer-eu gaq-eu jeq. Iqnan aqduimaf Kalizaq ma laer aerkhawf ghoer-eu gaq-eu jeq heu hmq-anr, cawqcawq taf-eu jeq heu hmq-anr, yawmuiq-aer maqcan tae-a. Yawmuiq-aer maqdaef-a. Teu baqdanae Miqyaer-euq Jarlif-eu dawqkawq, iqnan aqduimaf aer-eu, ghaqkhaer deuq maeq-eu jeq-anr yawmuiq paq-aer dzawgeuf-awq. Tiv, ghaqkhaer deuq maeq-eu, Jarlif-eu dawqkawq-anr ghoe-awr nae maeq-eu, aqjox yadaef-eu Kalizaq deuq, jan-eu tsawrhaq deuq aqjox yadaef-eu, Yeqsur Kali-euq baqdanae kakhof-eu jeq za-euq mirnae, iqnan aqduimaf kakhof-eu jeq za-euq ma, ngar Yeqsur Kali-anr jan-eu ma, ngar Kalizaq ma laer taef-aer maqngeur. Iqnan aqcawq mawrni daef-eu gharduq aqduimaf loq mae. Aqcawq aqduimaf-anr hawngae, Jarlif-eu dawqkawq ghaqkhaer 2 yawzaq 42-eu lafkhoer aertaq-euq lof-aer, iqnan aqduimaf daefluf gar maqya mawr-a. Yawqhar yawqha taqhuiq-eu, yawqhar yawqha ciqgor, aqcawq ciqgor gar maqtaq-eu. Sharnoeq-awq siq, Jarlif Yeqsur Kali aqjox daef dzeur yaf la? Yeqsur Kali-aq yawqhar yawqha ciqgor-awr, yawqhar yawqha taqhuiq-awr yawdaef maqdaef yaf-a. Khoer-eu baqdanae iqnan jan laer aer-eu tsawrhaq deuq aqjox daef paq nga. Jan laer aer-eu tsawrhaq deuq aqjox daef paq nga. Aqcawq aqduimaf-anr aqjox bi hawmawr paq nga. Yeqsur Kali aer Maqtaeq sanqbof lafkhoer, nawmaf yawshaef ya pyeuf mae laer, yawshaef ya pyeuf mae laer aer-eu khoer-aq, yawqha gharduq yawshaef pyeuf-eu maqngeur, aqcawq-eu gharduq, Yeqsur Kali-euq gharduq, iqnan aqduimaf yawshaef ya pyeuf nga. Aerkhawf, Jarlif-eu dawq heu hmq-eu maeqnan aqdui cantae-awr yawdaef daef-eu tsawrhaq deuq, Ghawqmyani maqjawr, ghaq baq mae. Teu baqdanae tiq, ghaqkhaer deuq maeqnaeq-eu jeq-anr yawmuiq paq-aer dzawgeuf. Nyiq, tiq ghaq tirghaq cawq yawmuiq-aer cawqtav. Smr, tiqkawv lof-aer dzaqtaf dawrtaf-awr guiqlanq shartaf-eu jeq ya anr mae laer aertaq-euq dawq heudawq-anr taqngae. Teu baqdanae, iqnan aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daefluf-eu tiq ghaq tiq yamq jawrluf ngae, aqgeu jeq aqjox pyeuf paq nga, Yeqsur Kali-anr gaqma laer aer-eu tsawrhaq deuq ghawqmyani jawr-eu mae. Yorhaq-euq sanqbof yawhuiq 14 yawnyir 15 lafkhoer-aer, nawmaf ngaq-anr gaq nar, ngaq nae maeq-eu dawq-anr narhaq geuf taef-a. Tov-aer mar-aer Yeqsur Kali nae aqduimaf-anr ngaeqnaeq laf-eu, nawmaf tiq ghaq tirghaq yagaq mae, tiq ghaq tirghaq yaghoer mae, tiq ghaq tirghaq ya cawba mae laer aer-euq dawq heudeuq-eu maeqnan, aqdui cantae-awr yawdaef daefluf ma lor. Aqdui cantae-awr yawdaef daefluf ma lor. Haeq heu aqduimaf sharnoeq paq-aer nga iqnan. Aryamq heu yamq keuvlar-euq mirnae, arcuif heu cuif keuvlar-euq mirnae, Yeqsur Kali-euq lafkhoer huiqler manrler ni, mr-eu shar-eu jeq-anr taef-aer maqtaf ni, iqnan aqduimaf mr-eu shar-eu jeq-anr taef-aer taf-awr Kalizaq geuf-eu maqngeur. Iqnan aqduimaf yawdaef daef-eu Yeqsur Kali-euq baqdanae kakhof-eu jeq za-euq mirnae, kakhof-eu jeq zaghaq-euq mirnae, zaghaq-eu khoer aerngaq-aer aerlawq, yawf-awr ya aernar aerngaq-aer Kalizaq ghoer-eu gaq-eu jeq byan-awr, tiq ghaq tirghaq cawqcawq taf-eu jeq jav-awr, tiqkawv lof-aer dzaqtaf dawrtaf-eu jeq byan-awr, Miqyaer-euq Jarlif maeqnaeq-eu ghaqkhaer deuq nae maeqnaeq-eu lof-aer yawmuiq par daefcaw mrcaw luf nga laer aqcawq yamawr ni, ghaqkhaer deuq maeq-eu khoer aqgeu gar aqjeq maeq la? Jarlif-eu dawq maeqluf-a. Jarlif-eu dawq maeqluf-a. Miqyaer nae bifnaeq laf-eu dawq ngaeqluf-a. Teu baqdanae, iqnan Miqyaer nae bifnaeq laf-eu dawq ngaeqluf-eu tsawrhaq deuq-eu dawq-anr iqnan aqduimaf maqnarhaq. Khoer baqdanae, Yeqsur Kali-aer nawmaf, nawmaf, nawmaf laer aer-eu teu-aq, aqsur nga aer la? Nawmaf laer aer-eu iqnan aqduimaf haeq gar jawrluf yawqghaq navluf aer nga. Nawmaf ngaq-anr gaq nar, ngaq nae bif-eu dawqdeuq-anr narhaq geuf taef-a. Tov-aer mar-iq, Miqyaer Yeqsur Kali nae bifnaeq laf-eu, Miqyaer Yeqsur Kali nae bifnaeq laf Jarlif-eu dawq heudeuq-anr iqnan aqduimaf narhaq luf ma lor. Aqduimaf dzawgeuf luf ma lor. Teu baqdanae aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan laer aernya aryamq heu yamq-eu lafkhoer aqdui jawrluf ngae, iqnan aqduimaf-anr yawkhav bi sharnoeq mawf-eu, yawkhav sharnoeq-awr nae bi dzawgeuf mawf-eu jeq-aq heulof-aer ma. Aqgeu jeq nga laer aernar, aqdui shiqshaq jir-euq nuikhanr-euq maeqnan taef-aer maqcan tae ni, shiqshaq jir-euq nuikhanr-euq maeqnan taef-aer maqcan tae ni, mirtsaq-euq shiqshaq jir-euq nuinoeq mirtsaq heu khoertav yawdaef daefluf-eu Yeqsur Kali-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq daefluf-eu lof-aer iqnan aqduimaf maqdaef ni, Gaqlaqtiv-euq sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 16 lafkhoer-aq ngar aermawf-aq heulof-aer ma. Yawsanr Miqyaer sheuqghae maeqnan cantae-awq. Shiqshaq jir nuikhanr maeqnan taq ir. Ngar aermawf-eu-aq heulof-aer ma. Yawsanr Miqyaer sheuqghae-eu maeqnan cantae-awq. Shiqshaq jir nuikhanr maeqnan taq ir. Gaqyuif nyir deuq-or, iqnan mirtsaq khoertav aqduimaf tiq ghaq tiq yamq jawrluf ngae, yawqghaq navluf bi noeqpar-awr, Kalizaq laer aer-eu tsawrhaq deuq, Yeqsur Kali-anr siqnya ma laer aer-eu tsawrhaq deuq, jan-eu tsawrhaq deuq, yawqghaq navluf ghaqkhaer-euq sanqbof yawhuiq 2 yawzaq 42 heu hmq-anr dzawgeuf-awr yawdaef bi daef mawf mir-a. Yawdaef bi daef mawf mir-a. Teu baqdanae iqnan aryamq nymr-eu lafkhoer aqdui tiqkawv lof-aer ghaqkhaer-euq sanqbof 2-anr, yawnyir 42-anr aqdui tiqkawv lof-aer arsaq saqyaf ma. Tiq, ghaqkhaer deuq maeqnaeq-eu jeq-anr yawmuiq paq-aer dzawgeuf-awq. Nyiq, tiq ghaq tirghaq cawq yawmuiq-aer cawqtaf-awq. Smr, tiqkawv lof-aer dzaqtaf dawrtaf-awq. Oe, tiqkawv lof-aer guiqlanq shartaf-eu jeq-anr taq byaerdzae. Dawq heudeuq iqnan aqduimaf Kalizaq deuq, jan-eu tsawrhaq deuq nyaeftaeq-awr nae mrpaq-aer ghae huiqdui dui-eu gar tiq hmq pyeuf mae laer, iqnan Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr nae bidaef caw mawf, bimr caw mawf-eu baqdanae ngaeq-eu tmr jeq pyeuf ma. Yagaq Miqyaer laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq khoertav, Miqyaer-euq nuisar of guiqlanq yawdzanr keuvle luf-ur guiqlanq huiq ma.